Inside. Zdravo ljudi. U prethodnim klipovima često se pominjao famozni pojam rutovanja, jel? Dakle, šta je to rutovanje i koje su mogućnosti rutovanja? Za početak, da bih vam lakše objasnio, ja ću podeliti korisnike savremene tehnologije u dve grupe. Prvu grupu bi negde činili ljudi koji koriste tehnologiju onakva kakva jeste, dakle, nema nikakvih primetbi. Dok drugu grupu činili bi je ljudi koji žele izvuku maksimum koji im savremena tehnologija pruža. Sad, jedan podatak, kada se iPhone pojavio 2007. godine, ljudi su ubrzo videli potencijal ovog uređaja, ali i ograničenja koje je Apple postavio. Znači, ljudi su naravno hteli da pređu preko tih ograničenja i sada ja tu mogu da spomenem proces koji se naziva jailbreak. Dakle, to je proces kojim bi se omogućila maksimalna kontrola ovog uređaja i taj proces je proširen na druge platforme kao i Android, samo što se kod Androida naziva rutovanje. Sada kada vi postavili pitanje zašto rutovate telefon, ja bih vam to veoma prosto odgovorio. Znači, vi pri kupovini telefona dobijate telefon sa standardnim korisničkim nalogom. Dakle, rutovanje vam daje super korisničke dozvole i na taj način vi možete pristupiti, na primjer, sistemskim fajlovima, možete pokretati, na primjer, neke aplikacije koje ovako ne bi mogli da pokrenete i uopšteno vi biste mogli da modifikujete i menjate vaš telefon koji ste vi platili onako kako vi želite. Osim ovih fascinantnih mogućnosti, naravno, rutovanje ima i nekoliko mana, jel? Neka najveća mana bi mu bila otprilike to što gubite garanciju telefona, jel? Naravno, vi možete kasnije vratiti vaš telefon na štokrom, odnosno na fabrički ROM. S tim da i dalje ne bi mogli da povratite vašu garanciju. To je bilo to. Otprilike, u narednom periodu mi ću se potruditi da objasnimo način rutovanja za mnoštvo telefona, jer rutovanje je kod svakog modela malo drugačije. To je bilo to, vidimo se, pozdrav.